Ministériu Públiku husu tribunál mak foti desizaun tuir konviksaun tribunál nian ba kazu membru F-FDTL na'in-tolu ne'ebé alegadamente baku lezadu Armindo Soares iha Farol. Tuir ajenda Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, ohin loron 11 fulan Dezembru ne'e, rona alegasaun husi Ministériu Públiku nian kona-ba krime sekuestru no abuzu podér ne'ebé alegadamente komete husi arguidu ho inisiál JXB, MDC no DNS, nu'udar membru FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, hasoru lezadu Armindo Soares iha loron 28 fulan Janeiru tinan 2022 iha área Farol, Dili. Iha sala julgamentu, Ministériu Públiku liuhusi Prokuradór Adérito Tilman husu tribunál mak foti desizaun tuir konviksaun tribunál nian. Tanba Ministériu Públiku rona deklarasaun husi sasin sira antes ne'e katak, momentu ne'ebá la haree membru F-FDTL na'in-tolu ne'e halo agresaun fíziku hasoru lezadu Armindo, no mós investigadór sira iha PCIC ne'ebé iha momentu ne'ebá halo investigasaun ba lezadu la haree sinál kanek ruma iha lezadu nia isin-lolon. Nune'e Ministériu Públiku hateten, la iha provas forte katak membru F-FDTL na'in-tolu ne'e komete krime sekuestru no abuzu podér. Tanba membru F-FDTL na'in-tolu ne'e simu orientasaun husi komandu hodi ezekuta orden, tanba informasaun husi komunidade sira katak lezadu Armindo bosok joven sira iha munisípiu Manatuto hodi sai membru sekreta ne'ebé lidera direta husi Kay Rala Xanana Gusmão no mós jenerál sira seluk. Parte defeza mós husu tribunál atu absolve nia kliente membru F-FDTL na'in-tolu ne'e, tanba la iha provas forte katak arguidu na'in-tolu komete krime sekuestru no abuzu podér. Hafoin rona tiha parte hotu, tribunál marka fali ba loron 24 fulan Dezembru hodi rona desizaun ikus. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.